YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда гьоркьоб буго цо хӀадис, хӀадису Умму ЗаргӀ, Умму ЗаргӀил хӀадис абун жиб, гьеб цӀаралда гъоркь машгьураб хӀадис. Гьеб хӀадисалда бицунеб буго гьадаб ислам бачӀинегӀан цебеккунго 11 чӀужугӀадан данделъун руго, цадахъ гӀодор чӀун руго жодор русабазе сифат гьабизе. Гьез къотӀги гьабун буго, рагӀиги кьун буго, бицунеб мехалъ щибниги гьересиги бицинчӀого тезе. Бугеб хӀалалъ, лъикӀаб сифат батананиги цӀакъго тӀасан ккезабун гьечӀеб жо бицичӀого тезе, цинги тухлъи батананиги росасул гьебги бугеб хӀалалъ бицине, гьаб къагӀидаялъ данделъун руго 11 чӀужугӀадан. Гьаб буго ислам бачӀинегӀан цебеккун бугеб жо. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда гьелъул хӀакъалъулъ аварагасул лъади ГӀайшата радияллагьу гӀангьа абулеб буго: «Я Расулаллагь, жаласа 11 имраатан, я Бичасул Расул, 11 чӀужугӀадан данделъун ругила, гӀодор чӀун ругила, фатагӀагьадна ва тагӀакъадна, жодоца къотӀиги кьун бугила ва къотӀиги ккун бугила жодор, ан ла яктумна мин ахбари азважигьинна шайъан, росасе сифат гьабулелъул, росасул бицунелъул щибниги жо бахчичӀого тезеги». Гьанже гьаб бицунеб буго аварагасул лъади ГӀайшата радияллагьу гӀангьа аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъецаги гьеб 11-язулго бицун нилъехъа жакъа заман гӀеларо, заман гӀураб къадаралъ бицина, бициналъул гӀилла, гьадал руччабаз жидер росабазе гьабураб сифат лъикӀлъи батанани, гьеб нилъецаги кквезе букӀине, цинги гӀайиб бицун батанани, гьеб гӀайибалъа нилъги рикӀкӀалъизе рукӀине, гьеб гӀайибги цинги тӀагӀинабизе букӀинеха росабаз жидерго руччабазда аскӀо. Гьанже бицунеб буго гъолъ. Къалатил ула, тӀоцебесел абунила: «Завжи лахӀму жамалин гъассин». Дир рос вугила абулеб буго тӀоцебесел. Доба мегӀералъул тӀогьи бугеб хӀалакъаб вараниялъул мисал. Гьеб магӀарде рахинаги бигьаяб букӀунарила. Гьеб магӀарде рахунги доб варани тӀад гьан чӀвараб кьариябги гьечӀила доб варани. Дуре рахине хьул лъезеха доб варани тӀалаб гьабизе, варани бачизе инзе хьул лъезе гӀадаб вараниги гьечӀила доб абун бицунеб буго тӀоцебесел. Гьанже гьалъул магӀна гӀалимзабаз гьабулеб буго гьадинаб. Гъой гӀаданалъул рос вукӀун вугила, къокъго абунани, чӀужуялъул внимание гьабуларев рос, чӀужуялъе цо кӀвар кьоларев рос. Росасулгун цо хабар бицине, бицун, чӀужуялъе рекӀел гъей букӀунарев, рекӀел гъей щоларев рос вукӀун вугила гъов. Цинги гьелъ гъолъ сифат гьабураб кинигиха, доба борхатаб магӀарда бугеб хӀалакъаб варани. ТӀоцебесеб иргаялда борхалъуде магӀарде рахине бигьаяб букӀунареб киниги, росасдехун хитӀаб гьабун, росасулгун калам-хабаралъ алъул ракӀ гъоларев вукӀанила гъов. Ва дой долъ росасе сифат гьабураб кинигиха, доб варани кьариябги букӀинчӀила, кьарияб бугони доб бачизе хадув инаха гъолъул хазяин. Гьединго росги, жиндехун хабар бицун, алъие рекӀее парахалъи, рекӀее гъей букӀунарев, рекӀее гъей щоларев вукӀун вуго алъул рос. Гьеб бицана тӀоцебесел. КӀиабилелъ абунила: «Завжи ла абуссу хабарагьу», дир рос абулеб кӀиабилелъ, дица гьесул хабар бицинарила. «Инни ахафу ан ла азарагьу», дун хӀинкъун йиго гьеб росасе сифат гьабизе дун лъугьанани, дида чӀезе кӀвеларин. «Ин азкургьу, азкур гӀужарагьу ва бужарагьу». Дица эсул бицине лъугьанани дун, дица эсул гӀужар-бужар абураб жоялъул гӀараб рагӀиялъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, гъоб чорхолъан цӀурав, цинги чехьалда кьаралъи тӀатӀи чӀварав чиясул гъоб тӀаса-тӀаса слой гьабун кьаралъи букӀунеб киниги, гьагъадин ругила гъосул гӀайибал. Гьелъ бицунани, дун бицун рагӀаде бахинайила жиндихъа. Гьелъ жинца бицичӀого тела абун абулеб буго кӀиабилелъ. Гьанже лъабабилелъ бицунеб буго: «زوجي العشنق، إن أنطق أطلق، وإن أسكت أعلق». Дир рос вугила абулеб лъабабилелъ ворхатав чи. Халатав, ворхатав чи вугила жиндир рос. Дица эсул хӀакъалъулъ бицине лъугьанани, элъул хабарги эсухъе щвана, эс дида цӀар тӀамила. Дун юцӀцӀухӀун чӀанани, дун лъадилъун хутӀилаха гъобго хӀалалъ, амма росас жиндир внимание кӀварго гьабуларей лъадилъун йикӀинаха дун абун абулеб лъабабилелъ. Гьанже гьалда хурхун гӀалимзабаз гьабулеб буго тӀоцебесеб иргаялда прямой магӀна, халатав рос абулелъул магӀна бугила, ва гӀарабазул аби буго: «كل طويل أحمق وكل قصير أفخر» абун. Кинавниги ворхатав чи ахӀмакъав вукӀунила, кинавниги къокъав чи чӀухӀарав вукӀунила абун. Гъолда гъолъухъего жиндир рос гъодинав вугила. Цо дандбанани, рукъалъул проблема, лъималазул унти, проблема дандбанани, цо гӀакълуйила абун, аскӀове ун росилан абун жиндир вукӀунарила гьев. Гьеб цо магӀна гьабулеб буго тӀасан загьиралда. КӀиабилеб гьабулеб магӀна, халатав, ворхатав вугелъул абиялъул магӀна бугила жиндие недоступный. Ай жинца, масалалъе, дирго чӀужуялъул лъадиялъул хӀакъ тӀалаб гьабун, гьеб мехалъ дун аскӀове анани, росасулъ ругел хӀакъикъаталда гӀайибал гӀунгутӀаби дица рицизе лъугьанани, гьес дир цӀар тӀамулила, гьелъ дун юцӀцӀухӀун чӀолила. ЮцӀцӀухӀунги чӀун, гьанжелъизегӀанги лъадилъун йукӀарай гӀадин, пуланав росасул лъади йигохъали абун, лъади абун цӀар букӀун гуреб, гьеб жо жиндие, гьеб тӀаса бищила жиндие абулеб буго лъабабилелъ. Гьанже, диналъул вацал, лъабго бициндалха нилъеца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъикъаталда бищунго хӀинкъарабги ва бищунго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ цӀодор гьабураб жоги букӀана гьеле гьединал рос-лъадилъун рукӀиналдаса. Цоцазда ричӀчӀуларел. ХӀадисалда жиб бицараб имам АхӀмадицаги Тирмизиясги, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «خيركم خيركم لأهله». Нужер бищун лъикӀав вуго жиндир агьлуялъе лъикӀав чи. Лъадиялъеги лъималазеги лъикӀав ккола нужер бищун лъикӀав чи. «وأنا خيركم لأهلي». Ва нужер дунги вуго бищун лъикӀав рукъалъул чагӀазе абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъодин аварагас абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀизеги вукӀана. Цо нухалъ зухӀаялъул гӀужилъ, зухӀа абураб заман кколаха бакъги бакун, къаде как ахӀизе гьоркьоб бугеб заман абула зухӀаялъул гӀуж. ЗухӀаялъул гӀужилъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щванила рокъове. Вакъунги вукӀанила. Рокъове щвараб мехалъ цӀехолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «عندكم طعام؟» Рокъоб квен бугищила абун. ГьечӀин абулеб буго гьаз. Гъодин гьечӀин абураб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щибниги тӀаде рагӀи абичӀила, дун кваназе кколарищ, квен щай гьабичӀеб, жакъа нилъеца обычно гӀемерисез абулеб гӀадин. Щай квен гьабичӀеб? Аварагас щиб абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб мехалъ гьас абуна: «إني إذن صائم», гьедин батанани дица кӀал кквела. Ай, суннатаб кӀал, радал кӀал биххулеб жо гьабун гьечӀунани, добе къаде как ахӀизегӀанги бергьулъулха кӀал кквезе ният гьабизе. Гьагъадин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъоб квен батичӀеб мехалъ кӀал кквезе ният гьабунила. Гьеб жо буго, диналъул вацал, хасго гьанжесеб поколение гӀолохъаби, на самом деле нилъеда гьоркьоб унтараб суал. Рокъоб квен батичӀогойилан абун, рокъове жинде бокьухъе цо жо гьечӀогойилан абун, рокъоб питна гьаби. Цинги гъол аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ирсилал абун абулелъулха гӀалимзабазда, хӀакъикъаталда унго-унгаги ирсилал рукӀуна гьел гӀалимзаби, аварагас нухдасан жал арал. ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, нилъер ГӀусман ХӀажиясулги, цинги ГӀасаса МухӀаммадилги, Бакълъухъа КӀудиясулги, цоги-цогидал гӀемералги хутӀаразулги мугӀалим кколаан гъов. Цо нухалъ Бакълъухъа КӀудияв, къуддиса сирругьу, асул рокъове щвараб заманалъ, тӀаде вачӀарав гьоболасде квен цебе лъей, дагӀи гьаби суннат бугелъул, гъов рукъалъул хазяин МухӀаммадицаха, ХӀажиясул МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, цӀеханила лъадиялда квен бугищин абун. Алъ абунила гьечӀин. Гьеб мехалъ гьас цӀехолеб буго лъадиялда, дун къаси квананищин абун. Дагьай сусугӀай йикӀун йиго асул лъадиха, йорхатаб къаркъалаялъул гьитӀинав хӀалакъав чи авгиха, гьалъ абуго кваназе кколев вукӀун вугихъе абун. Гьанже цӀехун буго, дун радал квананищин абун. Гьикъун буго, цӀехун буго, дун къаде квананищин абун. Гьанже гъоб хабар халалъулеб букӀун, бакълъа кӀудияс абуго, къуддиса сирругьу, МухӀаммад, гьеб хабар жибго тезе бугин абун. Гьеб мехалъ гьас, рахӀимагьуллагь, абун буго, кванил хабаргищха жибго телеб абун цӀехун буго гьас. Гьебги жибго телан танинха абун буго гьав ГьоцӀалъа ХӀажияс МухӀаммад, рахӀимагьуллагь. Гъоле гъоб къагӀидаялъ хадуб аварагасул мисалалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, квен бугонани кванан, гьечӀонани кваначӀого, щибниги гъолъул я рокъоб буго, гьечӀогойилан абун тӀалабгӀагицин гьабичӀого, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀакъикъаталдаги тӀабигӀат ккурав чи вукӀун вуго гьав, рахӀимагьуллагь. Жакъа нилъер гӀемерисел хасго гӀолохъаби гӀадин гуребха. Жакъа гӀолохъабазул, валлагьи, цо букӀунаха, бичӀчӀизабулеб къагӀида букӀуна, цинги подход букӀуна, абулеб къагӀида букӀуна, гьеб жо гӀолохъабазулъ къанагӀалъун буго жакъада. ГӀолохъабазулъ цӀар тӀамилъун буго гьаб гӀансаялъул мисалалда, чӀужуялъул габуралда кьабулеб. Рокъоб квен батичӀищ, дагӀба-рагӀи кканищ цӀар тӀамулеб? Жиндие бокьухъе цо жо гьечӀищ цӀар тӀамулеб? ЦӀар тӀамулеб, цӀар тӀамулеб, гьагъаб жо лъун буго жакъада гӀолохъабазда, гьедигӀанги гӀемерлъун руго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин букӀинчӀо. Гьанже хадусел ункъабилелъ абулеб буго, сипат абулеб буго росасе: «زوجي كليل تهامة», жиндир рос вугила Тигьаматалъул сордо гӀадинав. Тигьамат абулеб жоялъул гӀалимзабаз гьабулеб буго цо чанго магӀна. Цо магӀна абулеб буго, гьеб бугила цо кӀкӀал гӀадинаб бакӀха. Жиндилъ доб гӀарабазул ракьалда багӀариги букӀунареб, квачги букӀунареб. Цинги сапаралъ арал чагӀиги кӀкӀалахъ чӀолила хӀалхьизе, хӀухь базе, гъоба хӀинкъи букӀунарила. Гъодинаб цо бакӀ бугила, кӀкӀал гӀадаб бакӀ бугила Тигьамат абулеб буго. Гьеб Тигьаматалъул сордо гӀадинав чи вугила жиндир рос. Цоги магӀна гьабулеб гъолъи гӀалимзабаз, гьадаб багӀараб ралъдал рагӀалда бугеб пуланаб бакӀалда цӀар бугила гьеб, гьединаб цо гӀодоб биччараб бакӀха. Гъодинав чи вугила жиндир рос абун абулеб буго гьай ункъабилелъ. Ай, гьалъул магӀнаха, гьоркьохъеб тӀабигӀат-гӀамалалъ чи вугила жиндир росин абун сипат гьабулеб буго гьалъ жиндир росасе. Я гӀорхъолъа ун жий йокьуларила гьесие. Гьеле гьеб жо буго хӀакъикъаталда унго-унго бихьинав чиясул букӀине кколеб сипат. Бокьараб жоялда аскӀо. ЧӀужуялдехун букӀа. Сундехун дуниялалъул бокьараб жо бата букӀа, гӀорхъолъа ан цо жо бокьараб заманалъ. ГӀорхъаби шаргӀалъул цӀехоларо. ГӀорхъи рагӀал цӀехоларо шаргӀалъул цо чияс цо жо гӀорхъолъа ун бокьараб мехалъ. Бокьунилан абун шаргӀалдасан бахъараб жал гьарула. Гьедин абулев, гьединаб магӀна бугила алъул. Дун росасе гӀорхъолъа унги йокьуларин. Цинги гьев жиндихъе ракӀ цӀороравги гьечӀин. Дун эсдасан хӀинкъизеги хӀинкъуларин ва дир эсдехун ракӀбусси, дир эсдехун рокьукълъиги гьечӀинги абулеб буго гьалъ. Гьанже, диналъул вацал, гьале гьаб тӀабигӀат ккурищ нилъее къваригӀун бугеб? ХӀакъикъаталда чӀужугӀадан бихьинчиго гӀадинха, рукӀунаро идеальный щивниги чи. Цо рахъ лъикӀаб бугони, цоги рахъ нукъсанабги букӀуна. Гьаб рахъ нукъсанаб бугони, гьаб рахъ лъикӀаб букӀуна. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица жиб бицараб: «لا يفرك مؤمن مؤمنة». Муъминчиясда муъминай гӀадан рихугейила. «إن كره منها خلقا رضي منها آخر». Цо тӀабигӀат батани гъолъул бокьулареб асие, цоги тӀабигӀат бокьулеги букӀунила. Гьанже гьеле гьеб бугоха хӀакъикъаталдаги букӀине къваригӀараб жо. Нилъеда прекрасно киназдаго лъала. Цо течӀого чиясда лъала дур лъади йикӀине кколей идеальный гӀадан гьечӀолъи. Гъолдаги лъала мун гъодинав гьечӀолъи. ГьечӀеб мехалъ, цинги гъодинасул гӀунгутӀаби рихьунилан абун, цӀарал тӀамиги, цинги рокъоб питна гьабиги, цоцадасан барщариги, гьеб жо буго чиясул тӀоцебесеб иргаялда жинда дин лъангутӀи. Гьеб буго гӀамал, гӀаламат жинда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀабигӀатги лъангутӀи, аварагасул тӀабигӀатги жинца кколеб гьечӀолъи. Цо нухалъ ГӀумар асхӀабасухъа, радияллагьу гӀангьу, вачӀунев вуго пуланав чи, ас абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, саутӀалликъу завжати, дица чӀужуялда цӀар тӀамизехъе бугила», – абун. Щайин цӀехараб мехалъ гьас абулеб буго: «Ла ухӀиббугьа», жиндие йокьуларила гъой. ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Я ражул, лайса жамигӀул буюти тубна гӀалал хӀубби». Ле, бихьинчи, кинабниги рукъ рокьиялда гурила гӀуцӀун букӀунеб. Рокьи букӀуна бачӀун унеб, бачӀун унеб жо. ГӀолохъанаб мехалъ букӀина рокьи. Я гъой хехго херлъула, я мунги хехго херлъула. Уже йокьулей гьечӀилан абун цӀар тӀами. Цинги вокьулев гьечӀин абун цо-цо руччаби жакъа лъутизе лъайха гьазда, сериалазухъ балагьун, кинабазухъ балагьун. Гьеб мехалъ щиб кколеб хъизан рукъалъул? Гьеле гьелде рачӀун унел жакъа дагьдаккун. ЧӀужугӀаданалъул, мисалалъе, букӀунге берцинлъи. Но гьелдаго цадахъ букӀуна гъолъул цояб лъикӀаб рахъги, росасе хъулухъ, росасул адаб. ЧӀужугӀадан йикӀуна хӀакъикъаталда, йикӀинзе рес буго, бихьинав чиясда данде кколареб согӀаб тӀабигӀаталъул, хачӀлъиялъул. Но гьединалго руччабазулъ букӀуна сабру. ЧӀужугӀадан йикӀуна тамахаб гӀамал-тӀабигӀаталъул, но гьелго руччабазулъ букӀунаро сабру. Элъ данде кинабго жо бачӀунаро. Цинги, общем, целом хал гьабунани, цинги тӀасан гӀам гьабун къимат кьунани, чӀужу лъикӀай гӀаданги йиго, дуе хъулухъги гьабулеб буго, дур лъималги цинги тӀуралел йиго, хьихьулел руго. ГӀиси-бикъинал гӀайиб-гӀунгутӀабазухъ цинги балагьун, гьеб жо, диналъул вацал, нилъер исламалъул нух гуро. Гьанже лъабабилеб, щуабилеб. Гьай гӀаданалъ сифат гьабулеб буго росасе: «Завжи ин дахала фагьида ва ин хаража асида». Жинде росасул мисал бугила, гъов рокъове жанив вачӀараб мехалъ, рокъове лъугьараб мехалъ гъов вукӀунила, доб фагьид абулаха нилъеца, леопард хӀайван гьелда абула фагьдун абун. Гьелъул мисалда вукӀунила гъов. Рокъоса къватӀив араб мехалъ вукӀунила гъалбацӀалъул мисалалда. Гьанже гьалъиги батӀи-батӀи магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Цо магӀна гьалъул бицун тела. Доб леопард абулеб хӀайван рагӀула гӀемераб кьижулеб хӀайван. Рокъов вачӀунила жинде рос къад хӀалтӀудасан, рокъове щвараб мехалъ я диде регӀуларила, я лъималазе регӀуларила, рокъосан щиб къварилъи бугеб, лъималазул щиб хӀал бугеб, кьижизе рокъове вачӀун, радал хӀалтӀуде ун, гьагъадин вукӀунила жинде рос абун цо магӀна гьабулеб буго гьалъул. Гьанже хадуб абулеб бугелъулха гьалъ, рокъосан къватӀиве араб заманалъ, ва иза хаража асида, къватӀиве араб мехалъ рокъосан, гьев вукӀунила гъалбацӀалъул мисалалда. Ай, сара нашитӀан, мутахӀаддисан, латӀифан, шужагӀан, рокъосан къватӀиве араб мехалъ, гъалбацӀ кинниги тирхъа-кӀочиялда, оха-хинлъун, хабар-калам гӀемерав, цинги бахӀарчияв, хирияв чи гӀадин вукӀунев гӀадамазда гьоркьов, чӀужуялда ракӀалде кколеб хӀалалъ, фая лайтагьу якуну фил байти казалика, гьадинав вукӀараванищин гьав рокъовгила абун. Гьеб жо, диналъул вацал, хӀакъикъаталда бугоха гьеб чанги-чанги росабазулъ. ГӀадамазда гьоркьор ругеб мехалъ, цинги гъозул вукӀа-рахъинги, гӀамал-тӀабигӀатги, тӀалибала лъикӀав хирияв гӀамал-тӀабигӀат берцинав васин ккола ракӀалде, ну рокъосан рагӀула гӀемерасул къваригӀел гьечӀел харбал. Элъ нилъеда битӀараб буго, росас тӀад буго хъизан-лъимал хьихьизеги, хӀалтӀизеги, хутӀараб гьабизеги. Ну, кин бугонаниги батизе ккола росасда заман, рокъо лъималазеги регӀизе ккола. Цинги гьелде борцана нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жакъа нилъер бокьарасдасан проблема гӀемерав чи вукӀана дов. Умматалъул ургъелги гьабулев, динги тӀибитӀизабулев, гьанисан мунафикъзаби, дорасан тушбаби данде хӀалтӀулел. Бугонаниги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив рокъове жаниве лъугьунеб мехалъ гьаб нуцӀа бахун къватӀибе бахун толаана киналго проблемаби. Гьагъадинаб бетӀер унти жиндие бугонаниги. Гьелъ ахир гьабун абунаниха, хириял диналъул вацал, чӀужугӀаданалъ баччула, хӀеккула росасул, масалалъе, факъирлъи, мискинлъи. ЧӀужугӀаданалъ хӀеккула росасул сурукълъи. ЧӀужугӀаданалъ жаниб бахчун тола росасул насаб-тухум кьибил лъикӀаб гьечӀолъи. ГӀемер-гӀемер жо бахчула чӀужугӀаданалъ, амма чӀужугӀаданалъ бищун захӀматаб жо буго росасул гӀамал-тӀабигӀат баччи. ГӀамал-тӀабигӀаталъул мекълъи, хӀекки, гьеб буго гьезие бищун захӀматаб жо. Бищун захӀматаб жо бугиларо чӀужугӀаданалъе росасул рахъалъан внимание гьечӀолъи. Дуца гъолъие жаниб чӀезе кутакаб бокьани хъала кье, тӀад разе чӀухӀарал украшенияби кье, бокьараб кваназе чӀезабе, ретӀизе чӀезабе, мун рокъов вачӀунев вугонани гьумер букӀун. Цо гъолдасан, гъолъие дудасан рекӀел-гъелги гьечӀонани, гьеб мехалъ дуца кьураб доб хъалаги, дуца кьураб доб украшение щибниги гъолъие ноль буго. ГӀицӀаб цохӀо гьумер битӀун кӀалъай. Гъолъул бугеб унти, проблема гъода жаниве лъугьун гъоб гӀахьал гьаби, гьеб жо гьабулеб бугони, дов гьадаб хутӀарав кинаги къваригӀунаро. Гьеб нилъеда лъала, нилъер магӀарул руччабаз гьедин баччизеги баччула гьеб. Ресукълъиги хӀеккула. Кканани цинги жалго росабазул бакӀалда хӀалтӀизеги хӀалтӀула, хутӀарабги гьабула. Ну, росасул рахъалъан цо гьумер битӀи, ракӀ разияб калам бачӀунареб мехалъ, жакъад чанги-чанги руччабазда нервабазул унтаби кколел руго, диналъул вацал. Ва нилъеда Къуръаналъги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها». Аллагьас нужее нужедасан гурижун ругила руччаби. Ай, Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, хьибилахъ гьавчӀасан рижарал йигоха ХӀава гъосие, гьединго жакъад наслу гӀадамал рижарал руго рос-лъадиялъул лъималдасан, гьадин рижарал ругила щибизе, «لتسكنوا إليها», нуж бихьинал чӀужуялдехун нужер ракӀ парахалъизе букӀине. Гьединго гъозулгиха нужедалъун ракӀ парахалъизе букӀине, рекӀел хӀалхьи, рекӀее рахӀат цоцадалъун батизе букӀине, гьедин бижараб буго Аллагьас гьаб рос-лъади батӀи-батӀияб жинсалъул дуниялалъул рокъо. Ва ахир гьабунги абила, гьаб хӀадис жинца бицуней гӀадан ккола, нилъеца цӀарго абунаха, гьалда цӀар буго хӀадисалда хӀадису Умму ЗаргӀ, Умму ЗаргӀ хӀадисилан абун. Гьанже гьелъ бицарабги бицун тела. Гьаб кинабго 11 гӀаданалъ росабазда гьабураб сипат бицуней гӀадан гьай йиго Умму ЗаргӀ абулей гӀадан. Гьанже гьалъ бицунеб буго жиндир росасул хӀакъалъулъ ахиралда. Жий йикӀанила мискинаб рокъо. Жий щванила росасухъе, Абу ЗаргӀ абулев чиясухъе лъадилъун. Жиндие къваригӀараб жо кинабго рокъоб букӀанила. Жий рокъой йикӀанила йокьулей лъади. Жиндир росасул эбел якьад йикӀанила гьадинай гӀадан, лъикӀай гӀадан. Гьев росасул рокъойги гъараваш йикӀанила гьадинаб лъикӀаб тӀабигӀаталъул гӀамал, лъикӀа-лъикӀаб сипат гьабулеб буго гъолъ жиндир росасе. Гьаб кинабго бицун бахъун хадуб, гӀенеккун ГӀайшатихъ вугев аварагха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кинабго бицун лъугӀараб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا عائشة، كنت لك كأبي زرع لأم زرع». Я ГӀайшат, дун дуе вукӀана дов Умму ЗаргӀие Абу ЗаргӀ гӀадинав рос, абулеб буго. Цо хӀадис риваяталъул буго гьединаб. Цоги буго хӀадис ТӀабаранияс бицараб риваят хӀадисалъул: «إلا أن أبا زرع طلق وأنا لا أطلق». Киннигилаха, ГӀайшат, дов Абу ЗаргӀица Умму ЗаргӀида гьей гӀаданалдаха цӀар тӀаманила, дица дуда цӀар тӀамизе гьечӀила. Дос дой йиччан тун йиго, цоги риваяталда рекъонха, дов Абу ЗаргӀица цӀар тӀамун йиччан тун йиго гъой. Йиччан тарай йигонаниги, йиччан тарай гӀаданалъ гьаб лъикӀаб сипат гьабулеб буго росасе. Дун дуе вукӀанила дуниялалъул рокъо Умму ЗаргӀие Абу ЗаргӀ гӀадинав рос. Дос цӀар тӀаманилаха чӀужуялда, дица дуда цӀар тӀамизе гьечӀила абун. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб хизан-рукъалъул, рос-лъадиялъул гьаб гӀуцӀи, данделъи, гьаб цохӀого цо рос-лъадилъун цадахъ гӀумру тӀами гуро, гьанисан къватӀ бачӀунеб наслу, гьеб буго жакъа нилъер общество, гьеб буго заманалъ нилъ хисизе буго нилъер жамагӀат, гьеб буго нилъер букӀинесеб уммат. Гьелъ тавфикъ кьеги Аллагьас, гьаб хасго нилъер ахир заман хал гьабун, цинги сабру гьечӀел бихьиналги, гӀолохъабиги, дуниял гӀолареллъун лъугьун ругел руччабиги, цо гьединал тӀаде-тӀаде раккарал цӀикӀкӀиял унтабиги жанир рачизе, берцинго хизан-рукъги нухда бачизе тавфикъ кьеги росабазе, рос вуго аслияб къагӀидаялъ рукъалъул тадбир жинда тӀаде бачӀунев чи, жиндихъе Аллагьас аманат гьабун, лъадиги кьурав, хадусинги лъималги кьурав чи. Лъарада гӀамал гьабизеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.